Tere lapset! Tere! Minä olen Veteljänes. Tämä on Veteljänes. Ja tämä on Kövajänes. Minä olen Kövajänes. Ja tänään meie hakkaamme värvima jäneskappi. Ja. Aga me ei hakka seda värvima mitte värvi pliatsite ega pildikate ega squashidega ega laminaadiga, ega porgandiga, ega spreivärviga, ega poriga, vaid me hakkame seda pilti kaunistama hoopis riiete tükkidega. Need on meil vanaema käes saadud, neid tal enam vaja ei lähe. Ja me hakkame siis jäneskapi pildi peale kleepima liimiga. Üks liim ja teine liim. Kas mina võin ühe liimi saada? Ma mõtlesin, ma võtan kaks tükki endale. Siis mina võtan käärid. Ja küll sa saad siis selle endale, siis me saame mõlemaid kääre kasutada. Üks, kaks. Ja jagasime vennalikult ära. Nii. See on väga lihtne. Nii. Sa pead lihtsalt võtma ühe riide tükki. Nii. Üks ta puha siis, kus sa selle võtad. Näiteks ma teen sellise tükki. Ma näitan sulle. Näe. Siit võtad käärid ja lõikad siit. Näuhti, just kui sellise kolm nurga välja. See on täitsa kolm nurk ju. Jaa, aga välja tuleb peaaegu nagu ring. Ja vaata, mis siia tuli. Näe. Piraadi klapp. Seda võib kasutada pärast muidugi. Siia teisele poole saab teise silma lõigata ja siis saab seda piraadina kasutada küll või lihtsalt mereröövlina. Jaa. Aga vaata, kui toredasti augu ümbert on terve. Jah. Nii. Ja kuidas siis sa niimoodi said? Noh, see on üks trikk, ma sulle pärast õpetan. Sa pead lihtsalt keerama see riidetüki kokku. Nii. Võta liimimisalus ka. Liimimisaluseks on meil teine paber. Ja siis te teete selle hästi ilusasti, teete liimiseks selle riidetüki. Nii, mul juba peaaegu jäävad kinni siia. Nii, ja siis selle panete, näiteks ma panen siia talle kohe. Siia niimoodi, siia keskele. Niimoodi. Süda on tal roosa nagu ju. Roosa südamega. Jaa. Nii, oota, ma lõikan siit, sa lõikan ka tükke välja. Ma teen talle kaks jalga. Oota, seda. No. Kui lahe kangas. Vanaema kangad on võimsa. Ei tea, mis vanaema sellest teinud on. Vanaema tegi sellest ükskord pajakindad. Pajakindad? Ja, siis ta tegi meile kooki. Oi, vanaema teeb meile väga häid kooke. Nii. Mina teen nüüd kaks jalga. Aha. Kas sa oled nõus, et ma teen jalad siniseks? Tee jalad siniseks, jah. Mulle sinine väga meeldib, see on väga ilus värv. Tada! Nii, jalad siniseks, näe. Kohe näha, et Veteljänes on abiks olnud. No, siis ta tunneb kohe ära, et kelle kätetöö see on. Nii. Ja siis teine variant, kuidas te saate liimida, on niimoodi. Teete need kõrvad kenasti liimiga. Aita ka mul natukene. Ja sa hästi palju pane nagu liimiga. Ja siis pane sinna kõrva peale. See teeme talle sellised jube ilusad sellised pehmed kuuruvad. Pehmed suured tublid. Natukene tupsutage nagu kinni niimoodi saate selle karva veel kohe. Vaat niimoodi. Täitsa kapi moodi juba. Mul tuli üks hea mõte. Minua tahan ka teha. Mina tahan seda roosat teha, mis sinul oli ka. Ja väga hea. Näe, ma lõikan siit ühe tüki. Nii. Ja siis ma lõikan siit veel ühe tüki. Kääridega tuleb olla ettevaatlik, sest käärid on teravad. Kas sa seda trikki tead, et kui sa võtad selle kanga ja rullid selle kokku, nagu porgandi piruka, ja siis lõikad otstest juppe, siis sa saad teha roosat lumesadu. Joo, väga. Jaa, sest vaata, siin on lumi ka igal pool. Jaa. Sest me ei oleme lumejänesed. Jaa, ja siis mina tegin praegu, vaata, need porgandid tegin siin sellisteks. Vaata, vahepeal võin juba näidata oma meistritööd, mida me siin juba teinud oleme. Päris lahe. Oota, anna mulle lumi, ma teen lund. Nii, tee lumi ka siia peale ära. Ja ma jätan otstest lahti, siis ta saab nagu tulla siit alla. Kuule! Noh! Väga hea, aga sa paned juba lund või? Jaa! Pane jah!
Näe, oota, ma teen ikkagi selle ka ära, mis ma siin enne mõtlesin. Mis sa mõtlesid? No ma teen. Oma peaga? Jaa, oma pisikese peaga mõtlesin. Näed, teen niimoodi. Nüüd siit niimoodi hõrkan siit selle. Näed, nii. Ja siis siit pool ka veel. Näed, nii. Ja nii. Nii. Ja nii. Ja siis nii. Ja näita siis, nüüd ka, mis sa teed. Ei, ma ei saa veel näidata, siis kui valmis sa on. Sa hoiad nii palju saladusid. Jaa. Nii. Ma tegingi need. Nii, äneskop soob endale täpselt suurepärased. Oota, ma liikan siit ülevalt ka natukene veel ära. Niimoodi. Mask on väga hea. Mask kaitseb teda ka veel. Mask kaitseb teda, siis ei tunne keegi teda ära. Dün, dün, dün. Ei tunne äragi! Seda ei teda, ei tunne ära! Vaata! Jänes, super jänes! Jaa, tema võib olla küll jänes, super jänes! No võt! Ja siis niimoodi lapsed te saategi võtta vanu sokke, vanu särke, no kuhu on juba augud sisse tulnud või mis on nii kulunud, et neid enam kanda kusagil ei saa. Ei saa. Ja siis lõikate sealt sobivad tükid välja ja aga kääridega siis olge hästi ettevaatlikud ja liimiga ka pärast näpud täis, siis peab pessu minema. Pessu peab ikka minema sellepärast, et see on väga lõbus. Pesemine on väga lõbus, hammaste pesemine on ka hea. Äh küll! Äh küll! Tjoki-panki! Jääb nii, oleme rääkinud!